Selamat datang ke channel John and Clay Vlog. Semua guys, bye-bye. Lama kita tak bertemu. So, dia tahu aku akan unboxing barang kihum bala aku hai kucing. Hai kucing macam tu. Hai kucing. So, barang dah datai. Oke, dia tahu kita unboxing ya. Nama dalam tahu sama-sama kita mendak. Oke. Lalu buka. Barang tahu anjur ngena JNT. Salah, pos laju. Laban tahu nadai apa pineng tahu. So, minta kihum lah. Barang to ahi jalan pasir Panda, Taman Seri Permai. Kuching. Ukai alamat tempat. Ukai nombor tau, lorong tau, nombor tau. Ya bisa boleh ya. Lot tau. Hari Permai. Permai kucing, sik permai nah, cium nah. Ini top tinggi. Dah, top kutek ah. Coba. Oke, buka. Woi, si kue woi. Si kue. Lama nak buka video. Nak unboxing. Kita tahu. Siti tahu jadi kalah. Aduh, saya udah kempis. So, yeah. Velvet cheese cookies. Ui tay. Tapi bukan tahu bayang ke gak kau tahu engkau baik kau tahu. Terima kasih Mas Dek. Keksi tahu. Tahu barang. Kena dah apa pula pinang. Ia beli 4 jenis. Siti jenis atau beli 4. Itu coffee special. Itu sama tadi nih. Oke, jadi itu sama. Itu gampang. Udah Sarawak sedikit. Udah puang hidup tau. Aku jampai hidup tau. Tesi special. Pandan coconut. Perisa pandan. Oke, itu kena tak nih. Udah dingin. Sama tau. Jeng, tak neo. Tak neo. Tak neo. So, tahu sebuah air taxi nama tadi teh? Coffee special. Atau coffee special. 2 jenis. 2 jenis. Tu jenis layan. Ya pandan dan coconut. Coffee special. Tu pandan and coconut. Perisa ya. Jadi sama ngoya bagus tau? Yes. Coffee special pandan coconut tau sama. Nomor 3. Tak lain. Coffee special atau caramel. Ya,
kita ke dah nyepek sikit bawa aku lalu kalau empat kali nyepek kau. Tok sama nih. Tok tesi special pandan ngau coconut. Itu dia. Tok original ya. Tesi special caramel. Tok selalu pedas aku iwo hebat baik. Kita ngepost baik hampang kita. So dia tahu aku ka nyepek ya. Ambil kutek bahu. Aku kan nyepek. Tahu sejenis. Tahu sejenis. Tidak tahu simpan peti ais. Kasih sejuk. Oke. Tidak tahu dia dalam kutek baru. Bola kutek yang baru kan sudah head nih. Oke bapak aku. Oke mana? Ambil mana? Oke bahu. Oke. Dito kita uji ke tesi special caramel, tesi special pandan coconut, coffee special caramel kak, ngau coffee special pandan coconut. Teh special tau ke? Tanya aku tapi aku nak nemu ya bisa ngeluar ke coffee kak. So, teh bisa, kopi bisa, kita tes magen. Oke, nanti kelas. Udahnya kita lalu makai itu lagi. Oke, tahu sih. Nanti kelas datai. Times late under the moon. And I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surround, I know some... Okay, thank you. Sebentar, thank you. Welcome ya. Masuk dia. Kita lihat dito. Welcome ya. Hai. Jangan. Oke. Di kat ngau dito. Kak me. Beli dia dah. Pedak tau au ngai ke kita gele. Dia aja dah. Oke, gelas udah tai. Ais. Kita dia tahu uji ke tesi special caramel. Tahu ya ke sikap the spike kwa mama. Udahnya dia mansur coconut gak tesi special. Udahnya bisa kupai. Udah lap ngan dulu. Warnanya cantik, pekat warnanya, kau empel. Bisa nggak? Alam putih, stisi kau, sejenis kau. Dika, yuk. Sedap kah? Best kah? Habis ya? Okay.
episode. Kayak gitu. Dia tu kita nyampe taxi special panan coconut. Panan, teh saya panan. Nah kalau nih. Udah saya panan coconut kan? Kelapa, panan ngau kelapa. Udahnya teh. Ini nggak tahu. Borneo specialnya. Ini kak bisa iba sedang nyuwang. Kita sawat dia nggak tahu. Nah kan. Nang wewe ah. Bau teh. Tapi warna yang bisa hijau. Warna hijau nih. Warna hijau. Warna yang bisa hijau. This is special panan coconut. Panan này bà sái. Panan này bà sái. Coconut này nó đây. Kurang. Đáp nhớ bé. Sắp cái nhá. Panannya bahasa Thai coconutnya kurang. Oke, itu kopi. Bukan saya teh ya. Karamel. Kopi karamel. Channel Isaac Osman. So hari ini kita nak minum seteguk dua air teh si special dari Sarawak. Hari ini aku akan cuba seteguk dua minuman terbaru dari Tea Life dan Starbucks. Kopi special caramel apa? Kin caramel say mấy? Kalau mèo mẹ. Ok caramel say. Kopi bao kopi mày. Pahit caramel. Tapi caramel sedikit pahit nak. Sedap. Kopi. Laganya mah kopi. Kopi. Aluknya malu deh empunya, nama tak malu deh. Bukannya live. Tak leh tu ada magai. Buset dunia. Coffee special caramel udah habis ya. Dia tu kita nguji coffee special panan coconut. Tok teh panan coconut, tok kopi panan coconut. So kita nguji ya. Mana yang getah dunia?
nhàng của bao cà phê bữa đó tôi cái mày mà warna kopi itu pun hijau. Oh ya panan ngonya. Ngahap ke kokonat ada tai lah, tai lagi. Xem này. Xem mana? Ni kak panan ngau kokonatnya. Baik deh. Sedap dah. Sedap lah. Panannya bahasa kopi tau. Kokonatnya agak na bahasa. Oke guys, semua untuk tadi udah sampai kemagian. Ayam memang sedap, cuma utai ketambah setidaknya bisa kurang. Ngahap ke nanti saya agak ngagak production atau baik mimit lebih mimit lah kokonatnya. Panannya udah oke, udah bisa bau panannya. Kokonatnya kurang, kurang. Dia tahu uji ke nama atau produk kucing. Ada kucing tau. Velvet cheese cookies. Video tu nara sponsor siapa-siapa. Nara di sponsor, tapi aku review karena aku tahu dah ditahu. Aku review untuk kita. Siapa kita ka Meli bisa lumut telepon pada ditahu. 016 687 9967 yang belakang. Lagi aku nulis lumut telepon tu ba description. Siapa kita ke Kak Meli, engkau lihat kola pasti dah nyedia ke WhatsApp dia. Okay. So dia tu kita cuba. Wow. Ya, cookies. Nipis je. Nak ke nipis mah okey lah. Atasnya nama atasnya. GRO gigit rambut. Okey, kita tes ah. Kena benda Netflix. Dia ni hidup ke tahu. Kak? Kak me? Sada. Ya mah. Lawa mireh. Mireh. Sedap. Sedap. Contoh, dia kunyah dia lu lelok apa mulut. Dia kunyah ya kerup ya, rangu. Sedap. So terima kasih ya. Ada aku dah nganyun tau. So barang dah ratai, udah dempak. Ai udah hidup magang. Aku kuatir lah udah nyampe tau. Aban lama tau dah. Tapi aku nadai jual di tau. So
selalu medak orang ba Facebook ni tesi special tengok ngigak tu ba kedai nadai. So kira nangkanya aja lah video kita unboxing bakal ke Sarito. Bye. Bye. Thank you. Thank you for watching. Saya dengar. Subscribe and okay. Share, like, video. join and Don't end the vlog. Okay, bye. Kamera kuat.